Ljudeki bok, nadam se da ste mi dobro. Prvo što bih htio je zahvaliti se svima vama na podršci koju ste mi dali u ovom kratkom periodu. Jako mi sve to puno znači i nadam se kako ćemo se neko dulje vrijeme družiti i biti opet zajedno u ovom novom, starom, malom kaosu. Još jednom veliko hvala jer vi ste ono što gradi kanal i što mu daje vrijednost. Ajmo na video. Ma nemoj. Često znam čuti ljude oko sebe, a i sam nekad više, nekad manje jedan od njih, koji u nekom periodu svog života kažu zašto ja, zašto baš meni, život nije fair i tako dalje. Pa ajmo malo danas o tome. Cilj ovog videa nije da vas prosvjetlim, da vam držim neke motivacijske govore, da prodajem tečajeve za sreću za 300 eura, nego zapravo da vam podijelim neka svoja iskustva zbog kojih mi je bilo lakše, a nadam se da će pomoći i vama. Ajmo biti realni, većina ljudi ne mrzi život, ali ponekad mrze sebe u njemu. Prva stvar, prestani biti nasilnik prema sebi. Tvoj unutarnji glas nije realan. Nije to neki mudrac, više je pijanac koji viče bez veze i nema pojma što se zapravo događa. Zajebeš jednu stvar i odmah krene. Ja sam idiot, ja sam nesposoban, svi drugi mogu, a ja ne. Ne jebote, čovjek si, griješiš jebi ga. Najveći idiot u svemu tome je sustav koji ti je prodao priču da moraš biti savršen. Da se prema prijatelju ponašaš onako kako se ponašaš prema sebi. Blokirao bi te, obrisao broj, nikad ti se ne bi javio i vjerojatno bi te prijavio policiji zbog uznemiravanja i psihičkog maltretiranja. Samokritika je okej, to je zdrav razum, ali samobičavanje nije. Ako već pričaš sam sa sobom, pa daj bar nemoj biti šupak. Drugo, ne uspoređuj se s drugima. Instagram, TikTok, YouTube, to nisu stvarni životi, većinom je to katalog laži. Svi su oni sretni, zahvalni, rade na sebi, a vjeruj mi da i oni razmišljaju gdje su i kako sjebali. Samo ti to ne vidiš. Uspoređuješ se s ljudima koji imaju filtere, editore, šminkere, fotografe, ne znam ni ja što, a dožive emocionalni slom čim se kamere ugase. Nitko neće objaviti story u kojem piše evo danas još jednom preispitujem svoje životne odluke. Ali svi to žive. I normalno da se osjećaš ko govno kad sve to gledaš. Ali evo, pročitao sam jedan fenomenalan citat koji kaže ne uspoređuj svoj behind the scenes sa tuđim best of. Dovoljno. Treće, shvati da ti život ništa ne duguje. Na prvu možda malo boli, ali oslobađa. Da, ne duguje ti. Nije fair, ali nikada nije ni bio. Ako ti je netko rekao da ćeš biti poseban, uspješan, sretan i ne znam šta već sve ne, jer eto postojiš, aj budi realan. Zadovoljstvo sobom ne dolazi kad se sve posloži, nego kad shvatiš da možeš preživjeti i kad je kaos. Ako čekaš da se sve riješi samo od sebe da bi bilo okej, vjeruj mi, čekat ćeš do kraja života. Prihvati kreativni životni kaos i manje ćeš pizdit. Četvrto, snizi očekivanja. Možda nisi ljena, nego samo umorna osoba od očekivanja koja nisi ni postavio sam. Ne moraš danas promijeniti svoj život, ali ga nemoj upropastiti. Ako si danas ustao, pojeo i nisi se posvađao sa svima oko sebe, to je uspjeh. Stvarno je. Ne onaj Instagram i TikTok uspjeh, nego pravi ljudski uspjeh. I to je jedino važno. Peto, ne budi emocionalni otpad za druge ljude. Ako vidiš da svi dolaze kod tebe s problemima, a ti nemaš kome, to nije plemenito. To je sjebano. Nisi svima dužan biti dostupan, nisi help desk za svačija sranja. Ako stalno spašavaš druge, vjeruj mi, jednog dana ćeš se utopiti sam. Ali barem si bio dobar. Postavi granice, ne zato što si loš čovjek, nego da mentalno preživiš. Šesto, daj budi prosječan. Prosjek nije uvreda, već je normala. Ne moraš ostaviti ne znam ni ja kakav trag u povijesti, ali kad malo bolje razmisliš, većina ljudi koji jesu, imali su ozbiljnih problema. Nije tragedija živjeti prosječan život. Tragedija je živjeti život koji mrziš samo da bi drugima izgledao uspješno. Mir je čudo, tišina u glavi je opaki luksuz. Sedmo, nadovezat ću se na onu zadnju rečenicu. Tišina. To je kada legneš u krevet i ne mrziš se. To je dan kada kažeš nije idealno, ali mogu s ovim. Ako nisi danas bio tužan ili tužna, pa to je dobar dan. Nemoj ga pokvariti analiziranjem svakog svojeg koraka ili odluke. Osmo, prestani odlagati cijeli svoj život dok se ne središ.
Ajmo biti brutalno iskreni, nikad se nećeš srediti. Ne postoji verzija tebe koja je gotova, stabilna, sigurna u sebe i bez ikakvih sumnji. Ako čekaš da dođe vrijeme da postaneš pametniji, hrabriji, sigurniji i manje sjeban da bi počeo živjet, nikad nećeš ni krenut. Život ne živiš kad si spreman. Živiš ga dok si nespreman i zbunjen, ali i dalje rokaš. Ako čekaš savršen trenutak, njega nema, to je jebeni mit. Kao i emocionalno stabilni odrasli ljudi. Zadovoljstvo sobom dođe nakon što nešto napraviš, ne prije. Prvo mora doći do akcije da bi došao mir. 9. Prestani romantizirati vlastitu patnju. To je jebena zamka. Ako si jako dugo nesretan, to postaje tvoj identitet. I onda, možda glupo zvuči, ali počinješ to čuvati. Jer ako nisi onaj sjebani, tko si onda? Patnja nije dubina, karakter, a definitivno nije dokaz da si poseban. Nisi zanimljiv zato što patiš. Samo patiš i to je to. Ne trebaš se raspasti da bi bio legitiman i ne treba ti trauma za svaku osobnost. Biti zadovoljan sobom ne znači da si izdao svoju prošlost. To samo znači da si odlučio da te ona više ne jebe svaki dan. I 10. Prihvati da neke stvari neće biti ok. Nešto nikada nećeš moći popraviti, neki ljudi se nikad neće promijeniti, a neki snovi se nikad neće ostvariti. I to ne znači da si zakazao, samo da si živ i da postojiš. Zadovoljstvo sobom nije u tome da je sve riješeno, već da možeš reći, a ovo mi se ne sviđa, ali mogu dalje. Ako misliš da svi drugi imaju posložen život osim tebe, razočarat ću te. Samo malo bolje glume. Mir dolazi onda kada prestaneš očekivati da se sve mora srediti. Želim ti reći ovo, ne moraš se popraviti, nisi pokvaren. Nisi promašaj, nisi zakasnio, nisi manje vrijedan zato što još uvijek tražiš. Sjebana si osoba, ali to nije presuda nego startna pozicija. Većina ljudi ne propadne jer je loša. Propadnu jer se svaki dan ubijaju u glavu dok pokušavaju dokazati da zaslužuju postojati. A ti ne moraš ništa dokazivati. Nisi ovdje da impresioniraš, da se uspoređuješ ili da se smanjiš da bi drugima bilo ugodno. Ovdje si da živiš nesavršeno, prosječno i normalno. Ako si danas umoran, stani. Ako si izgubljen, ok. To samo znači da još uvijek krećeš. I zapamti, jer ovo je bitno. Nisi ti problem. Problem je što ti nitko nikada nije rekao da ne moraš biti ništa više od čovjeka. I to je dosta. Ugazi video, odi živjet, daj Bog.